Kali ini kita lagi bertualang cari anak ular dinosaurus. Dan kali ini ada pawang yang pakai baju putih. Ya, ayo kita dan ada ya loh, ada kucing, Anjay kok hilang. Dan ke dalam gua ini pawangnya malah joget-joget. Dan pawangnya rada besar. Yuk kita mulai saja cari dinosaurusnya. Kireng. Taralahu situ raja. Memek. Dan kali ini pemirsa ada yang menyebutkan memek. Dan slow dan ada Bapak Jajang mawa tong-tolang nangka. Pencot. Anjay, ibu-ibu anjay kok nggak ada hilang. Kita mau pulang dari Sumatera. Salah jalan. Kemana jalan sih? Tadi jalan. Kita belok saja ke sana. Katanya yang ada arwah-arwahnya dekat sini katanya. Yuk kita ikuti pawang kita. Minggir. Ya, guys. Dan pawangnya terlalu besar untuk kita kejar. Dia lagi kesurupan, awas. Ya, awas terus. Dan gol. Oh, jebret. Astaga, Yurino. Awas kesurupan sana. Kesurupan tong-tolang nangka. Dan kali ini kita udah memasuki daerah apa ini? Perkalongan. Yuk, sekarang kita lagi uji nyali. Yuk, ya. Anjay, nggak ada anjay. Hilang anjay. Nggak ada. Hilang anjay. Yuk. Dan barusan ada satu